Vaste Radio. Live. Achtergronden. Actualiteiten. Met Frans Pinas. Dit is Standvastig Live en ik ga nu naar Paramaribo, want daar zit Pat Gayadin. Pat, te mi taki Pat, dan mi bedoel, fa mi taki, die pitbull van VHP. Pat, je was weer in het nieuws deze week, man. San psa, waarom was je in het nieuws? Dus, ala taki mi ben de na nieuws. Kon gi den sma odi fosi, mi kon bari den sma odi. Vooral den Hollandse sma drape fu mi. Mi bari den wan bigi odi na Srananman, san e arki. Ah, un ben de na nieuws even. Un e suku fu yepi a regering. En yu abi sma san lobi a tori, en yu abi sma san no lobi a tori, yu mu abi respeki gi den man san no lobi a tori. Dus na fa san na un ben de na nieuws. Want ook tu mi e yere straatdemonstratie en yu nanga wantu activist de in probleem of yu de abi trobi nanga wantu man. San na a tori eigenlijk? Dus yere no, mi no abi trobi nanga no wan man. Mi na leki fa den man e du den sani toch, tak' den man wani Bouta baka, NDP baka. Dan mi wani sori den man tak' fa un wani NDP baka, yong. 6 mun pasa regering disi don. Ya, efu den man e kon nanga wan lo owru sani pe president Santokhi toen a ben de voorzitter fu VHP, dan a man ben beloof tak' a man o bow, a man o tyari a kondre kon binnen 200 werkdagen, a man o seti a kondre kon. Ma di a de uitspraak dati meki. Ya. Dan a situatie fu a kondre ben de wan tra sani ete. Toen a verkiezing no ben de ete. En baka di a verkiezing wini door den man disi, VHP, NPS, PL nanga ABOP. Dan toen den man disi go roof a kondre moro hebi now. Den man go plunder san den man no ben man plunder ete. Den man ben de nanga denki tak' den man o wini. Den man no ben naki a sani helemaal bankroet ete. Den man ben hori wan wan sani ete. En baka dati dan yu e si toch san den man du nanga a kondre toch, brada, mi no abi leg uit toch san den man du nanga a kondre. Den man na ati fu a kondre. Den man no abi ati. Efu a ex-president e leg uit, a man e daag uit, dan a man e kari ensrefi volkspresident, dan a man e daag uit tak' luku san o psa tapu a schaakbord. Furu man, furu sma no go broko ede tak' san a man e bedoel. Ma mi sabi san a man e bedoel. San a man e bedoel nanga a tori dati? A man e bedoel taki a sani san a man seti gi a regering finish, Santokhi nanga regering Brunswijk. A man e bedoel tak' den man disi no ben man hori en vol tu mun langa. Tu mun langa, den man disi no ben man hori en vol. Den man ben abi fu gwe libi a sturu. Dati a man e bedoel. Efu te yu e yere tak' nownow den man e aksi fa a regering Santokhi e pai den wrokoman nownow, sondro fu leni wan moni. Sondro fu leni wan moni. Dan den sani disi e hati den man, want den man e si tak' yong, fa du kon tak' Santokhi no go a problem ete, fa du kon tak' a regering no bosi ete. Na den, na krak dati den man e hori, tak' den man bosi en wel. Mi kan taigi tak' a volk de verstandig, a volk e arki, a volk mu taigi krin, a volk abi en tranga nownow. Ma ala den sani disi san yu e si na a gevolgen fu a junkie-beleid fu a vorige regering. Na den gevolgen fu a junkie-beleid san den man voer uit in a vorige regering. Dati na a regering fu Bouterse nanga Adhin. Te yu taki junkie-beleid, dan wani taki yu e bedoel tak' den man bosi moni. Den man bosi moni, brada, yu no kan tan so toch, yu no kan drai wan kondre, dan yu no kan drai wan oso, yu abi feifi pikin of fo pikin, yu nanga frow nanga feifi pikin of fo pikin ede, dan yu feni 1000 ede, dan yu no e poti neks gi tamara. Yu lasi tan, mi no e taki fu tra wiki ete, mi e taki gi tamara. Tenminste den man mus poti wan sani gi tamara toch. Neks den man no poti. En san den man ben abi ete, san den man ben libi ete. Den man meki mati bai, den man si wagi, wagi san ben bai fu lanti fu 60.000 dala. Den man si kans fu bai so wan wagi 20 SRD. Taigi mi no, den man kon wroko gi kondre. Dan te yu o taki tide, den man denki tak' den man de jaren, in de jaren 80. Den man o seni man kon tapu yu fu skreki yu. Dan te den man skreki yu, dan efu yu gron, dan yu no e taki moro. Yu no e taki moro, want dan yu gron. Den man skreki yu kba? Ya, na ala dei den man e skreki mi. Dus ala dei den man e bedreig yu? Ala dei den man e bedreig. Ma mi, ei, Pinas, mi no e bluf tok, yu sabi tok, omeni fu den man mi stampu opo stampu kba. Tra man baka, tra man heri baka mi na kron. A stampu kron kba. Dus mi e taigi den man tak' brada, un mus sabi fa un e kon tapu mi, omdat yu sabi fa ede mi o taigi dati. Mi no e si tak' Sranan un doro so fara ete. Taki man kan kiri wan tra man om politiek. Man kan de oneens nanga wan man, tok, a kan a man kosi a man, yu sabi, of tra man kosi a man. Ma mi no e si man tak', èn efu mi si tak' man wani kon fon wan tra man, dan mi hoop tak' a den moniman fu NDP yere, a tak' a no den skeriman den man seni kon tapu mi. Want nownow san yu e si, no wan fu den moniman no e dyompo yere. Yu e si den aksi san den man e vooruit. No wan moniman no de. Na soso skeriman, skeriman san den man e lon go teki tak', ei boi, san yu e du? Kon, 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 kon. Yu o nyan wan dyonko dadelijk, boi. Kon, yu o nyan wan dyonko dadelijk, yu abi wan portie, yu abi wan 250 SRD. Tok, un abi den info tok, Frans. Unu abi den info, un sabi tak' baka aksi srefi. Pe den man go soti olo, den man go pe, un abi a info srefi, a man sa bonk wan heri funda a sisi gi den man. Mi sabi fu na 1 kilo of minder dan 1 kilo. Na dati den man smoko na broko, yu abi fu broko a blok, yu broko, yu drai sani, yu smoko. Na winsi omeni yu wani. Yu e smoko, den man smoko frei. Ma Pet, yu de tapu radio, dus yu no wani taigi mi tak' den man e voer aksi fu a sisi nanga den sortu sani dati tok, wiri, nee tok. Ma yere no. Dan mi e aksi misrefi tak' pe Abrahams de, den man san meki a moni na NDP. Den man san meki a moni na NDP, pe den man dati de? Pe Faisal Abdul Gafur de nanga Abrahams, nanga den weriweriman, Kombi Mark nanga den man. Den man ben waka optocht tok fu meki ex-president Bouterse ben feti 5 yari tok, 2015. Pe den man de? Den man no de, den man srefi si kba tak' brada. Den man e si ensrefi, den man abi frow nanga pikin tok, den man e arki tok. Den man sabi tak' san den man du nanga kondre. A no moi san den man du nanga kondre, brada. A no kan. Èn now un mus kon bij, un mus, ook tu den man di sa sidon srefi. Mi e taigi ala man tak' un volg den man kritisch. Volg den man kritisch, brada. Efu yu taki den man meki fout, yu o yere fu mi tu. Ma nownow, den man disi no meki fout. A president Santokhi e du en moiti. Meki a man wroko en sani. Ma now den man si san den man fu NDP e du, den man e seni wan lo zogenaamd afgeschreven pitbull. Den man e kari densrefi pitbull fu NDP. Tok? Ma den man de afgeschreven, want efu yu luku den man san e kon, san wani kon leg uit tak' den man o tyari sma kon na strati. Pe den man ben de 10 yari langa? 10 yari langa yu no yere noti fu den man. Trawan ben bonk moni. Yu si a deti, yu si a fati frow san e regeri nownow. Tak' o tyari sma kon na strati. A ben bonk moni. Yu bedoel Patino? Ya, dus luku no, mi, yu sabi, wan lo sma e tyari mi go na rechter kba tok. Den man e tyari yu go na rechter fu san? Luku no, den man sabi tak' den man no man fon Pet. Te yu yere tak' den man de na Facebook e bedreig, bedreig. Na tanga drape yu e hori yere, brada. Den man e du leki kinengre, den man e bedreig, den man sabi tak' den man no man bedreig mi. Now den man feni wan tra idee, den man ibri yuru den man e lon go na rechter. Dus ma mi wani sori den man tak' san pati disi mi e bedoel ya. Pati, deki bulu pati, e kon tapu wagi, e bonk moni. Bonk moni, a sma tron beleidsadviseur. Dan now di Bordeaux tron beleidsadviseur, dan ala den man fu NDP e dyompo, dan mi e aksi den man tak' pe un ben de? Pe un ben de di den man benoem Pati leki beleidsadviseur? Efu mi taigi yu moro, moro wreed wan tok. Sani, Frans. Yu si Radio SRS tok, na wan stichting. Tok, na wan stichting, a radio na fu lanti. Maar mi no man stel mi voor tak' man ben de leki beleidsadviseur drape artiesten. Mi no wani kari nen, sortu artiesten nanga sortu artiesten. No, Pet, den tori disi, efu wan man na beleidsadviseur, yu mag fu kari nen, want a man e teki moni fu lanti, dus a no privé. Dan mi o kari wan fu den man. No wan beleidsadviseur no man tyari yu go na rechter, want a man na lanti a man e wroko gi. Oké, wan fu den man mi o kari en nen. Dati na Damaru. Damaru na beleidsadviseur, dan yu sabi fa a moni e pai. A moni e pai via Radio SRS. Dus mi no man kisi misrefi tak' sortu constructie den man meki. Dus, yere no, dus Damaru ben kisi moni fu SRS. Ai, fu SRS. Èn omeni fu den tra artiesten ete, san ben dyompo dyompo. No, no, na now a olo e opo tok. Now den sani e opo. Now den sani e opo. Mi luku tak' Damaru, yongu. Damaru san e kari man tak' den man o go na strati. Den man o go sani. Dan ma na mi brada yere, mi no mag taki takru fu a man. Ma nownow a no takru wi e taki, no wi e taki in voordeel fu a kondre. Wi e taki in 's lands belang, dus niks no fout. Dus Damaru na artiest, dan man ben kisi moni fu SRS leki beleidsadviseur. Fu SRS, a man e kisi. En ete 70 suma de tapu loonlijst fu SRS. Loonlijst fu SRS, SRS ben pai. Als het ware SRS dara, dan mi o sori yere, de SRS ben drai tapu verlies. Dan SRS e kisi moni fu lanti. Ya, subsidie. Dan te a man kisi a moni fu lanti, dan man e pai wrokoman. San na nonsens dati? San na sani dati, yongu? Taigi mi. Toch? Dan now, den man o seni wan man leki pikin kon, e meki bari. Ya, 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 mensen, un mus bondru. Dus volgens a man, te yu no de a NDP, dan yu no bun. Dan yu no e teri moro, yu no e denki bun. Dan te yu wani sori a man taki fa yu de a NDP, na yu no e denki bun. En ibri yuru yu e si taki na 10 suma nomo pikin e tyari kon, pikin no abi suma, pikin no abi suma, pikin e hori den sma na spotu gewoon. A man luku, a man meki wan man trowe wan spot esde toch. Taki na a man dati, nanga a man dati, a man go na president Santokhi oso. Toch? Nanga a man dati, a man go na president Santokhi oso. San man go du na oso na president? Volgens, yu mus luku wan voice note de nownow, a man e bari taki a man go na president Santokhi oso. Nanga a man dati, a man no go nanga pet. Toch, terwijl mi persoonlijk tyari a man go na Olifant. Mi persoonlijk tyari a man go na Olifant. En a tra man e leg uit in a voice taki na a man tyari pikin go, dus pet e lei. Oké, dan san a man go du na Santokhi oso? Efu a man e feti so nanga Santokhi, san a man go du na Santokhi oso? San a man go du na Santokhi oso? Yu no si taki na moni a boi disi e suku? A boi disi e suku moni, a man disi no sabi. A man disi no sabi san a mus du moro. A man disi na man san di a man disi libi NDP, a man ben de na wan dyugudyugu nanga NDP, a man ben bereken taki a o tapu a puu gi NDP, dan a man e gi a man moni. Ma den man fu NDP srefi kon feri, dan a man lusu a man, dan di den man lusu a man, dan a man go na ABOP. Dan di ABOP si a man maniri, ABOP srefi lusu a man. Di a man kba nanga ABOP, dan a man feni wan brek na Pro nanga den sortu type disi. Drape srefi a man no hori en vol. Baka dati dan a man go na NPS. Dan a man e tyari wan go tapu lijst. Dan yu sabi san a man e du nanga den man fu NPS? A man e moto fu Paraka foto. Dan so kon na, a man na wan lefa e kon yere. Dan te a man doro gron dyari, dan a man feni taki den man pai a taxi gi a man. Dan NPS luku a tori, NPS taki: yongu brada, un no man wroko nanga yu yere. Un no man wroko nanga yu. Net so a man ben kon na VHP, na heri dei a man e suku moni. No wan partij no man sorgu a man disi, dus nownow san a man e du? Dyugudyugu de na kondre. Dus dan a man e feni wan moni. A man e feni kande wan banku dala of barki dala fu den man. Dan a man e dyugudyugu tapu, a man e tyari onrust kon. Dan now unu wani sori a man taki VHP srefi abi wan pitbullgroep. Unu srefi abi wan pitbullgroep. Dus meki fu dya uit toch, Frans, mi wani meki wan afspraak, meki seni a boskopu go doro gi pikin. Meki a man taigi unu on ten a man e go hori wan aksi. Meki a man taigi unu. Yu sabi net so di de tegenstander fu NDP, a ten dati, un ben hori aksi na plein. Dan Sem Patrice ben kon hori aksi toch tegen unu eigenlijk. Tegen den man leki Curtis Hofwijk, Pakito, ala den man. Pati ben knapu na fesi toch, taki Bouta, na no wan presi e gwe. No wan presi Bouta no e gwe. Wel, Santokhi no de, Santokhi no o gwe na wan presi tu. Santokhi na unu hori en knapu. Unu fu a strati, unu hori Santokhi knapu. Ambati den man e bari toch. Ala sani san den man e bari, taki luku omeni hei a koers go. Ma meki den man go luku den Facebook beelden nanga ala sani. Taki dri dei of wan wiki fosi a verkiezing, a koers ben de 1 op 20 tu, ondro Bouta. 1 op 20. A koers ben doro kba, strati koers. Wan man ben taki wan sani? No wan man no taki niks. Efu yu luku, a koers ben de 1 op 20 a ten dati. Dan wan paki smenti, Dilip Sardjoe ben seri 115 SRD. Dan nownow, dan koers doro 1 op 16, 17. Dan Dilip Sardjoe krijg wan prijs tapu 165 SRD. Mi e si den sani leki taki na fu meki a regering naki panya. Tyari dyugudyugu kon, den man na kapitalisten, den man e poti en moni, den man e dyugudyugu. Ma yu e si taki wan Rus e kon, yu e si taki wan bigi plane kon nanga moni. Esde un no volg bun san precies. Ma wan moni kon. Èn mi yere taki, mi yere Amerikan dala kmopo fu Amerikan fu feds doro baka ini Sranan. Dan Amerikan dala doro fu feds. Ei, ma, ya, ya, dus dan taki a o go, dati na san yu e bribi. Ma fe, ei, ma Pet, Sadra Sibrano Piqué na man san, activist, a man san ben orga a demonstratie. Fa yu si a demonstratie? Hoe kijk je naar zelf, naar a demonstratie fu afgelopen zaterdag? San a man disi du, dus, yu no si taki na soso ferkeerman den man tyari kon. Efu a den man dati mi wan piki tok, Frans. Efu a den man dati mi wan piki. Yongu, dan mi e tyari winsi 1000 kon gi den man, yongu. Winsi 1000 fu den man mi e tyari kon. Den man bewust, den man go teki ondrobon. Den man go teki ondrobon. Dan den man sabi kba taki ondrobon, wantu sma e waka psa, yu sabi. Den man fu a blok drape, den man waka psa. Den man, wat, luku. Efu mi taigi yu taki na soso rotirol prati yere. Soso rotirol. Rotirol ben furu so gevaarlijk taki yu no ben man sabi fu pe den sani moto, yongu. Suma na den man sa sponsor. Watra. Te yu luku a watra. A merk fu a watra. Dan na wan bedrijf di e meki en tok, san e bemoei nanga politiek. No, wan sma no man e meki a watra dati. Èn dan yu si taki so direct nanga yu moto tok. Dus den man sa e poti sani. Ma den man gron. Want watra nanga trei, nanga trei watra ben de. Ma dan suma sponsor den man nanga watra dan? Kande den man srefi pai en tok? Mi no man taigi yu taki suma sponsor, ma efu yu luku a watra Diamond Blue, dan a watra Diamond Blue na fu Dilip Sardjoe. Dus mi no man taigi yu efu Dilip Sardjoe gi en gratis, of na wan man pai en, dan a sani en. Ma wan sani no e klop tok, wan sani no bun tok. A man na bestuurslid na NDP tu tok. Wan sani no bun tok, brada. Pep, yu e denki dati NDP de baka den aksi disi? Ya, NDP de baka aksi, omdat NDP e plei kibrikibri ete taki den man e. Den man o kon tapu strati yere, faya faya den man o kon tapu strati, no marki den man. Den man o kon faya faya tapu strati, ma den man na man. Suma no abi ten gi den man. Suma no abi ten gi den man, dus den man no man feni man, den man e teki den man leki pikin, ana pati. Now den man tyari Emro Edam kon, a man e plei vakbondsleider fu 's Lands Hospitaal. Dan mi o sori, a sem Emro Edam disi. Efu yu luku den beelden bun, di president Bouterse ben de na makti, dan yu sabi den man ben wani go na IMF. Sem Emro Edam disi, sanede a man no dyompo a ten dati? A man no dyompo tok. A man no dyompo, a man ben ondersteun a beleid juist. Tak' fu Bouterse ben kan go na IMF a ten dati. Ma later den man no go. Èn now, laatst wan journalist aksi a man, dan Emro Edam taki tak', ya, mi leki vakbondsleider mi kon ondersteun, omdat mi no wani meki a kondre go na IMF. Ma di Bouterse ben de na makti, dan un ben bun fu go na IMF wel. Wel, mi kan sori, mi o broko en gi den man ini verre Frans, tak' IMF a no wan takru sani. Yu sabi san na IMF? Mi na businessman tok. Mi IMF wani taki te mi kon na Frans, dan mi taigi Frans taki, yongu, leni mi wan 10 golu, dan Frans taki, yongu, Pep, mi no man leni a 10 golu yere, want yu no e libi bun. Tok. Dan mi o go na IMF, dan IMF taki, yongu, Pep, mi o leni yu a moni, ma luku no. San yu o du nanga a moni? Den man wani sabi san yu e du nanga a moni. Efu yu go taigi den man yu bai wan wagi, dan den man o taki no man, mi no man bai wagi gi yu, yu abi fo wagi. Yu mus seri den wagi dati fosi. Yu sabi tok, wan wagi yu mus rei. Dati na IMF, IMF wani sabi san yu e du nanga a moni. IMF a no wan takru sani, IMF o gi wan moni, ma IMF wani sabi ala sani fu yu. Tak' ei, yu ben rei go na foto, yu lai banku oli. Ya, yu go na foto, yu gi wan man banku. Dan man o taki no, fa yu o gi wan man banku, dan yusrefi e pina. Dati na IMF. IMF na yu, efu yu hori yusrefi na regels, tok, yu no wani furu a moni, dan yu no wan probleem. Èn dati meki president Santokhi wani go. A man de garant tak' a man kan verklaar pe a moni e go. Èn san den man o du nanga a moni. Dati probleem no de tok, Frans. Ya, ma yere no, Pet, mi yere tak' yongu, a no e go ini a kondre, luku wan man leki Pupa, Henk Pande, yu nanga a man ben de strijdmakkers, yu nanga a man feti ini a heri campagne ten, fu gi VHP tak' un kon wini, tak' un kan wini a verkiezing, a verkiezing kon wini. Ma now Pupa srefi teleurgesteld. San na a relatie fu yu nanga Pupa? Dus mi nanga Pupa na leki brada un de. Ma nanga Pupa no man pori. Dus Pupa de, yu sabi te yu go wan feti tok. Te yu go feti wan oorlog. Dan te yu go feti wan oorlog, dan yu teki a kondre abra. Na leki fa mi o gi wan voorbeeld fu Irak nanga Amerikan. Di Amerikan go teki Irak, dan di den man teki a kondre abra, dan den man no e lon go libi a kondre ini siksibun. of 5 mun, den man o lon gwe libi a kondre. No, dan yu mus seti now. San broko, hulp dya, hulp so, yu e seti a kondre kon baka. Want now yu wini a feti kba tok. Ma, dus mi nanga Puppa srefi, un go wan feti tegen NDP. Un abi wan doel, wan gezamenlijk doel un abi, fu puru den man disi. Èn a luku unu. Dus Puppa srefi, a man wijk uit tumsi fruku. Ma now yu e si tak' a man kisi ensrefi. A man srefi no ben de tumsi geïnformeerd fu bepaalde sani. Mi persoonlijk bel Puppa, tak' ei Puppa, mi nanga yu no meki trobi. Mi no man meki trobi nanga Puppa, want Puppa lever en bijdrage. Dus efu wan sani no bun, kon un taki even. Èn Puppa ben de bereid fu taki, mi nanga a man taki. Èn ala sani kon bun binnen VHP nanga Puppa nanga mi. Dus mi no e si no wan verschil. Enige verschil san mi e si tak' den sma e winsi tak' sani no e go bun na kondre dya. Fa yu kan libi na kondre dan yu e winsi tak' sani no e go bun dya? Un abi pikin dya tok. Un o libi pikin dya so na kondre. Meki den pikin wan san e kon, kon no taki fu unu moro, ma den pikin wan san e kon, meki den man dati hori wan sani. Ma yu sabi san mi e feni a moro ernstig tok, Pinas, Frans? Taki. San mi e feni fokop fu a kondre. Na son leisi den man no man begrijp mi tok te mi e taki, den man e wani feti, den man e bigin bedreig, want den man no man. Dus mi e taigi den man tak' pe hoofddraad de nownow. Yu sabi, Frans? No, na yu mi bo aksi a vraag dati, pe a man dati de? Pe a man de, oké. Dan mi no e teki tak', mi e teki den man so kwalijk, NDP. Mi no e teki hoofddraad kwalijk tumsi yere. Want a man feni wan kans, a man go furu, a man roof wan moni, a man lon. Ma mi e teki den man san dragi a man voor leki minister fu Financiën. Meki NDP kon verklaar san psa nanga kondre. Un hori a man tyari kon gi unu. Tyari hoofddraad kon. Meki hoofddraad kon verklaar tegen a volk. Want a heri volk wani sabi tok san psa. Dus efu hoofddraad no ben lowe, dan un ben los a probleem disi op kba tok, Frans. Dan skowtu ben hori a man. Dan skowtu ben hori a man gi wan yari. Dan a man lusu, dan mi no ben span. Efu skowtu ben hori a man 2 wiki, dan a man lusu, mi no ben span tu. Efu skowtu ben hori a man 10 yari langa, mi no ben span tu. Ma now, den man bankroet a kondre helemaal, yongu. Luku den lening san den man go teki, yongu, Frans. A man si tak' a man go teki wan lening, ma a man sabi kba leki econoom. A man sabi kba tak' a moni disi mi no man pai, ma toch a man go teki a moni. A gersi tak' den man ben kisi commissie tapu den moni san den man e teki. Ala lening san den man e teki, den man e teki commissie. Dan san de simpel fu los op. Mi no e wraki tapu hoofddraad nownow. Hoofddraad na wan abani kba. A man o lon tok, a man meki en moni kba, a man o lon. Ma mi e wraki tapu a top fu a partij san dragi a man voor leki minister fu Financiën. Meki den man dati kon nownow, kon leg a volk uit tak' pe a man de. A man no kan verdwijn tok, Frans. Taigi mi fa a man kan verdwijn. Efu yu boi tok, Frans, yu abi pikin. Efu yu boi de a skoro, dan a man du wan ogri. Dan a boi lowe. Dan a boi no e go a skoro. Ma skoro leiding wani sabi san e psa. Yu o tyari a boi go tok. Yu o hori a man tyari go tok. Tak' ei, jongen, kom mee met me hoor. Wat is er aan de hand? Ma den man, no wan man no e reageer. A heri bestuur fu NDP, ala man hori en mofo. Ala man hori en mofo. Ya, na zomaar den man e beschuldig a man. Tyari a man kon. Tyari a man kon, dati na tru, Pet. Ma yu e bribi dati, yongu, omdat hoofddraad vlucht gwe, a man lowe, dan niks no man los op fu ala den moni san yu e taki den man furu. Ik bedoel, winsi hoofddraad gwe, un mus man feni den moni baka toch? Logisch. Den man de bezig, Frans, a no wan, yu e breki taki na wan maffia orga den man e feti. Na 7 nanga 8 miljard moni den man nyan. Yu e breki taki san in 40 yari di Sranan tron onafhankelijkheid, den man kisi ongeveer 3,5 miljard moni den man ben kisi. Leki steun di den man tron onafhankelijkheid. Den man nyan of den man gebruik a moni dati, waaronder NDP srefi ben feni di Bouta Ston pas, a man ben feni wan 500 miljoen uit a moni. Tok 1980 fu gebruik. En den tra moni na NPS, VHP, den man ben moksi gebruik. Na a duur 40 yari langa. 40 yari langa a teki fu gebruik 3,5 miljard. Ma NDP disi vanaf 2010 kon miti 2020, den man gebruik bijna 7 kon miti 8 miljard. Plus den man gwe libi a kondre nanga bijna 4 miljard paiman. US dollar. US dollar. Den man wani taki, den man o seni pikin kon taki, dan un no mus taki, dan mi mus libi na kondre ya. Mi no e go a wan no. No toch, mi mus taki tu toch. Ya, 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 mi sabi taki yu na. Mi mus taki tu toch, brada. Na yu na. Dan mi mus leg a volk uit taki, mi mus leg a volk uit taki NDP no mag kon moro. Winsi sortu partij kon, mi no trobi sortu partij kon, brada. Mi no trobi sortu partij wani meki kans. Ma kon fergiti a hoofdstuk NDP. Efu na wan, dus, mi, yu sabi toch, mi no, dan wan tumsi politiek. Mi na yepi, mi yepi a kondre, Frans. A sani san den man e leg uit taki den man e seni film kon, luku den man, den man poti wan film taki den man fon mi na Menkendam. Den durf, yongu. Efu yu luku a film bun, dan yu e si taki a no mi. Yu sabi toch? Ya, ya, ya. Pet, mi e yere taki, yu sabi san, yu e waka nanga wapen now, yu kisi wapen fu DNV. No, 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 dus mi no wani taki over den sani dati, mi no wani yere tori toch. Frans, a dei san yu abi ten, yu kan bel mi apart fu dati, mi no wani taki fu dati toch, Frans. Mi no wani taki fu dati. Dus ala sani san den man yere, toch? Net so luku, den man, den man, den man. Mi yere Pet e waka, mi yere Pet e waka nanga omeni lijfwachten, gewapend, a man kisi wapen, plus a man lijf srefi, because a Pet, yongu. Dan mi no man miti yu moro fu mi doro Sranan. Fosi mi psa ala den lijf. No, no, den man fu NDP na neks e taki moro, den man na leki umasma den man e wroko. Den man na leki echte manengre, man tron umasma. Yu sabi toch, den man e taki taki sani, sani zomaar verdwaal. Ma san mi kisi, en efu mi kisi wan sani, den man, a no e go den man na an. Want efu Dino ben kan tron hoofd fu CTU, nanga heri strafu sama koti, heri, efu Meriba ben kan de na DNV, dan sanede Bordo no mag de na DNV of wan tra man. Toch? Mi no taki taki a tru of a no tru, maar efu den sortu type man dati kan de na DNV, dan kon duidelijk no. Sanede no mag. Efu wan man san e puru fraga, yu sabi verkiezing ten toch, a man ben puru fraga. Te a man si wan NPS fraga nanga wan VHP fraga, dan a man e go furu, dan a man e broko den fraga. Te fu a man dati ben kan de na DNV, a man feni DNV gon. Dus den man taki fa, den man sabi san den man e taki tu, san den man e taki. Den man sabi san den man e taki. Efu wan man leki wan gepensioneerde man leki Oostburg, mi no kari a fesi nen, mi o taki gewoon Oostburg, gepensioneerde, a man e plei stratiman. Dan efu den man dati e waka nanga gon, meki den man luku den sani na densrefi. No meki den man luku tra presi. Efu den man e teki wan toiletvrouw san ben krin toilet na oso, dan a sma tron beleidsadviseur na Sociale Zaken. A sma no sabi skrifi en nen. Meki den man luku dati. Efu den man e luku taki wan man san e libi na Holland, Quintus Resti. A man e libi na Holland. Dan a man de tapu loonlijst fu dya, fu Sranan dya. En efu den man e luku taki 400 suma na beleidsadviseur tapu wan ministerie. Tapu wan ministerie nomo. Dan yu ati e brudu toch, Frans, dan fa yu no wani taki. Sortu ministerie a dati? A furu yere. Ya? Het is wel veel, a furu yere. A furu tumsi toch, brada. A furu tumsi, yu sabi taki mi kon contact nanga wan meid san mi ben sabi, dan mi aksi a meid. A meid taki ya, ik ben een buitenband van een van de toppers. Ik ben een buitenband. Gewoon a krin fasi a sma taigi mi taki a sma na wan buitenvrouw fu wan fu den toppers. A taki noiti mi go na wan kantoro, mi no sabi fa wan kantoro tan. Ma a sma e feni 11.000 ala mun. Yo. 11.000 a sma e feni ala mun. 5 yari langa of 6 yari langa. Toch? Dan ala den sani disi, dan a regering disi o stop, en dan mi e sori taki a balanga bigi toch. Yu mus bereken taki den man ben wani wini a verkiezing, den man poti bijna, mi o sori, mi o gi wan voorbeeld fu Saramaka. Saramaka, den man, wan kantoro drape ergens, pe a kantoro e teki 25, kon mi teki en gro fu 30 suma. A gebouw kan teki. Ma den man poti 190 suma na wroko. 190, a no 30 moro furu of 40. 190 suma den man teki bij na wroko. En den man san den man teki poti na wroko drape na man san e kon nanga Mark X. Deri wagi na wroko. Den man na teken, den man e kon teken, den man e gwe. Dan fa yu no wani meki. En ya, mi e volg. Ei, ma Pet, san mi e yere ook tu taki na Chan nanga Brunsi, den man e deal nanga Bouterse, den man e taki nanga Bouterse, lati neti, heri neti, broko dei, san na a tori dati, yongu? San den man e taki? Wan president fu wan kondre, nanga wan owru president fu wan kondre, wan ex-president, altijd mus de in contact. Altijd. Waarvoor? Fu sanede? Ya. Fu omeni sortu sani. A kan abi te maken nanga veiligheid. A kan abi te maken nanga... Veiligheid fu suma? Veiligheid, luku. Mi no man begrijp, mi no man begrijp a pisi dati, Pet. Ya, ya, ya. Nee, a man kan abi te maken nanga omeni sani. Ma yu no mus arki a nieuws srefi te den man e taki taki den man de heri neti. Nee. Yu mus luku pe a gesprek vinden plaats. Efu a gesprek vinden plaats tapu a kabinet, dan probleem de toch. Ma efu a gesprek vinden plaats, want na Suriname rivier, of na Brokobaka, of na wan tra presi, dan yu mus taigi mi taki wan sani no bun. Ma efu a gesprek vinden plaats na kabinet, a kabinet fu president, dan president mag ontvang iniwan sma. Misrefi, di mi ben de, di ex-president ben de, ma yu no e go a kabinet, yu no e go a kabinet toch, yu na oso yu e go na pres. Mi kan go ala sei. Mi e go ala sei. Of dati yu na pitbull, ba, ima. No, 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 a no taki mi a pitbull. Mi kan go na ala sei na wan man, mi kan go a oso, efu den man taki kon a oso, efu den man taki kon a kabinet, efu den man taki kon dya, toch, wi e go. Omdat mi na yepi mi e yepi a kondre, mi no de nanga tempo sani taki mi mus go suku moni of mi mus go suku. Integendeel, na lever mi e lever. Sortu functie yu abi, sortu functie yu kisi ini a regering disi? Yu na beleidsadviseur tu, no? Yu mus taki eerlijk yere, want dadelijk taki a strati dan den man o bigin babbel, dus den bedrijf, yu taki eerlijk dya na mi. No, mi wani gi den NDP man, mi wani plei wan spelletje nanga den man toch. Toch, via Radio Stavast. Mi wani plei wan spelletje nanga den man, efu den man e arki, ala den NDP man. Un go onderzoek. Un go onderzoek. Un luku san Pets kisi nanga san Pets no kisi. Èn san suma na Pets. Un onderzoek luku. Toch, want efu un onderzoek sortu wagi mi e rij, pe mi e tan, o lati mi e de a intercity, toch, san mi e du, dan un kan onderzoek luku tu toch, brada. Na so makkelijk a de toch. Nownow luku, mi e rij wan wagi nownow, den man taki a lanti wagi. Dus meki den man go luku bun toch. Taki suma abi a wagi nanga suma no abi a wagi toch. Maar Pets, ben je beleidsadviseur, ja of nee? Nee, ik heb geen antwoord voor dat. Nou ja of nee toch? Yu e kisi moni fu staat? Nee, ik heb geen antwoord voor dat. Ik heb geen antwoord voor dat. Laat die mensen het zelf gaan onderzoeken. Nee, luku, mi no de a Sranan, dus mi de a Europa. Mi e aksi yu op de man af. En now yu sabi dati den interview disi e go fara toch? Dus yu e kisi moni fu lanti, ben je beleidsadviseur, ja of nee? Want a vraag disi den man e aksi mi, oh, ja, ook tu. Taki Pet e taki, Pet no e taki zomaar, omdat Pet e kisi moni ala mun. No, no, no. Mi e taki mi na ondernemer. Mi na wan ondernemer. Mi tata de opo, mi abi wan verhuurbedrijf. Ala dei mi e feni wan moni. A verschil fu mi nanga tra man bigi. Dus yu no e kisi moni fu lanti. Yu a no beleidsadviseur. Mi no man taigi dati. Waarom niet? Mi no man taigi dati, dati na yu leki journalist mus go onderzoek san Pets e kisi. Èn mi taigi den man taki un kon nanga den toch, un poti na Facebook gi mi tu toch. Ja, ja. Maar dan, luku, mi onderzoek na a eerste onderzoek fu mi na aksi, mi aksi gelijk toch? Dati na moro bigi onderzoek san de, a moro betrouwbaar wan. Efu mi e taki dan mi e aksi yu rechtstreeks in plaats mi go yere of si Brano of yere of taki. Efu mi e kisi wan moni fu lanti. Yes. Want dan den sma wani sabi, den sma wani sabi ook tu. A Pets Gayadin disi no e kisi no wan moni fu lanti. Oké. No wan moni fu lanti Pets Gayadin disi no e kisi. Efu wan man de san e bribi, kon nanga tegenbewijs gi mi. Kon nanga tegenbewijs. Nee, efu yu no e kisi dan bewijs no de toch. No, ma meki den man kon nanga tegenbewijs toch. Want misrefi, mi wani meki den sma sabi tu toch. Dus efu yu e leg uit taki mi e kisi moni fu lanti, mi no e wakti lanti moni, yere, tata de opo. Mi a no leki pati taki mi na miljonair, mi no abi wroko moro. Mi e bribi taki 10 yari langa yu roof, taki yu no abi wroko moro. Ma mi wani sori den sma taki no wan miljonair no e tan na lanti oso, yere. No wan miljonair no e tan na volkswoning san lanti bow. Efu yu na wan miljonair, yu mus bow wan eigen oso. Yu mus bow wan eigen oso, yu no mus go tapu tapu panas boedel srefi, leki pikin, taki yu go a wan panas oso go tan. Boedel. Yu no man bai wan dyari fu yusrefi, yu no bow wan oso fu yusrefi. Na sem oso fu a granmama. Dan den man disi, a volk mus go teki voorbeeld na den man. A volk o go teki voorbeeld na den man disi. Taki yu lowe kon a VHP, yu kon suku moni na VHP, yu no feni. Yu go a NPS, yu no feni. Yu go a ABOP, yu no feni. Now yu go a NDP baka. No toch. Kon duidelijk. Dati na mi probleem, Frans. Mi probleem a no taki mi na dyompo mi wani dyompo. Taki mi no lobi den man. Taki mi no lobi den man, ala man sabi. Nee, ala man sabi taki, ala man sabi taki mi no lobi NDP. Ja, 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 dati un sabi. Taki fa den sani de, Frans. Luku, nownow mi aksi den man tra dei tok, mi taki yere. Saide omen assembleelid fu NDP e bel mi taki Pet, teki a sani rustig, no span. Mi taki luku, mi kan teki en rustig. Ma mi na so leki fa mi o aksi wan sani tu tok. Mi taki saide yu no e aksi na partij taki san un e roep hoofdraad op. Wan man of tu man mus sabi pe a man de tok, brada. Na partij draga a man voor tok. A partij meki a man tron minister fu Financiën tok. Un tyari a man kon gi a Sranan volk tok. Meki a Sranan volk sabi san psa nanga kondre. San psa precies. Ma den man no e du dati, brada. Den man no e du dati, den man na heri dei tapu santoki, santoki, santoki. Èn yu mus luku sortu richting den man e go nownow. Den man e hari a volk. Den man e kon nanga wan haat nownow tegenover first lady. Den man e kon nanga wan haat tegenover Ronnie Brunswijk. Den man e kon nanga wan haat tegenover a president. Terwijl luku, mi ben feti nanga NDP. Ma noiti mi lasi respeki gi a ex-president yere. Altijd mi respeki a man. Altijd mi respeki Bouterse, altijd mi respeki a first lady, mevrouw Ingrid Waldring. Altijd mi respeki en. Want a ben de first lady. Ma nownow a sani san yu e si taki den man e bari na Facebook nanga radio nanga sani. Den e si taki yon, na expres den man e dwengi den man fu go kosi tegen den man. Terwijl yu mus brengi a respect dati op. Yu sabi tok, fa yu a ten un feti tok nanga NDP tok. Èn dan mi no man stel mi voor taki ala leisi tok, Frans. Yu sabi sanede mi no man de fu den man disi. Ala leisi san den man feni a kondre tok, Frans. A kondre bankroet. A kondre bankroet, a gersi taki wan sani de nanga den man disi, yon. Wan sani no bun nanga den man, brada. Den man, a luku 1980 kon miti 87. A kondre bankroet helemaal, yongu brada. Neks no ben de na a kondre. A awo generasi kan taki yere. Mi no sabi san na yu bouwjaar yere, Frans. Efu yu bouwjaar fara so. No, mi ben de bij. Ai, mi sabi. Yu ben de bij. Natuurlijk, man, yu ben de bij toch. No, ma Frans, yu no, a bouwjaar fu yu no kan bigin so, man. Ja, toch, na, na, na. Waar praat je over, man? En dat tumsi langa, man. We taki 87, 88, toch? Ja. Ja, maar op 17 jaar ik ben, boy. Dan yu ben taki neks no ben na kondre. Taki a kondre, a volk breiti so gevaarlijk taki di a feti broko. Jungle Commando, dan volk ben de masal baka Jungle Commando. Toen a ten dati. A volk no ben lobi Bouta moro. A volk ben breiti taki Ronnie Brunswijk kon, Ronnie Brunswijk bigin wan feti. Un mag taki san un wani fu a man. Tok? Ma man na man sa tyari a demokrasi kon baka, na man feti baka demokrasi èn un mus gi a man grani. Dan di Ronnie Brunswijk kon, dan Ronnie Brunswijk bigin feti, dan heri volk ben breiti dya na kondre dya. Paramaribo, un no ben breiti. Un no ben mag go na strati, yongu, 6 yuru bakadina un no ben mag go na strati. Avondklok ben de 6 yuru bakadina. Dan yu sabi taki ten dati un e kon nanga tutor tok. Un bigin tutor fu oso uit. Dan wan man e de sei strati e luku te wan wagi e kon, ala man e go na oso. Ala man kibri, fu ala faya, ala sani kiri, den man no sabi fu pe a tutor de moto. Un ben tutor a ten dati leki protest fu meki den sudati gwe. Luku, efu te nanga 87, 88. Baka dati den man feni a kondre wan telefon kupu baka. Tok, Sankar, den man puru. Den man nyan baka. Baka dati feni kon baka, den man suku fu seti a kondre kon baka. Den man feni a kondre fu kupu baka, 1996 kon miti 2000. Den man e kari wan kapitaal kupu. Pe yu sabi Ata Mungra nanga wantu man fu VHP abra go. Den man go wroko sama nanga BVD. Den man seti poti Wijdenbosch leki president. Klari, brada. Bankroet helemaal. Na sem systeem. A ben moro erg. Tok, san den man ben de nanga kondre. Klari helemaal. Èn baka dati, dan yu si taki Venetiaan kon baka, president Venetiaan kon baka, a man meki moiti sama nanga André Telting, nanga Hildenberg, tok, wijlen. Den man seti a financiën kon baka, taki den man seti a financiën kon baka. A nul, a Sranan moni ben abi nul, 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 nanga omeni bigi ede. A ede fu Bouta srefi ben de tapu a moni, a ede fu Anton de Kom ben de tapu a moni. Na moni dati den man puru, den man puru den nul, dan Venetiaan tyari a koers kon 1 op 3 baka. Ma teki Venetiaan 10 yari langa, dan den man si wan regering baka, Santokhi taki 6 mun langa man mus seti ala sani. Inderdaad, a man Santokhi beloof taki 200 werkdagen. Ma san Bouta beloof, Frans? San Bouta beloof? Bouta ben beloof 18.000 oso. Den oso kon? 18.000 oso kon? A no kon tok. Bouta ben beloof diepzeehaven. Diepzeehaven. A kon? Wan haven bo meki ini a se. A kon? A no kon tok. Bouta ben beloof flyover. A kon? A no kon tu tok. Bouta ben beloof omeni skoro bo meki. A no kon tu tok. Bouta ben beloof Trein, treintje. Wan trein bo rij tussen Paramaribo kon miti Para. Dan a project dati nomo den man nyan bijna 60 miljoen. Studie. Zogenaamd studiekosten nanga disi dati. 60 miljoen dala den man nyan. Baka dati den man bo kon nanga tra buku. Skoro buku. Dati na 12 miljoen dala den man nyan. A so den man nyan den moni. Èn di den man nyan man 12 miljoen dala, den man si taki yon, na seksbuku den man seni gi den skoro pikin na skoro dya. Lagere school. Ai toch. Ya, mi sabi a tori dati. Wan tapu buku, pijpen nanga beffe e kon voor. Fa yu e seni so wan sani gi derde klas? Kinderen fu derde klas nanga vierde klas. Un no fara ete, un no doro a niveau fu Holland ete. Holland srefi no abi a niveau dati yere, so fruku. So fruku. Toch? Ya, man. Di den man si, luku san psa nanga di buku. Nooit onderzoek kon. Ya. Den man bo meki weg naar zee, bakasei fu weg naar zee. Wan sortu ringweg go doro. Dan man bo puru en go zogenaamd taa vijfde rij waka bo go. Op zich na wan moi project. No wan man e tegen project. Ma aksi den man efu a kon. Luku wan moni den man lasi drape. Toch, nanga miljoenen. Taki wan minister fu OW, dan a man sidon, dan a man go na kantoro fu en, dan a man meki a kantoro fu en. A man meki a kantoro fu en, dan a man meki a kantoro, dan a kantoro kosti a man, mi bri, mi sabi na 1,5 miljoen dala. US dollar. Wan dei, US dollar. Dan di mi go wan dei mi luku, dan mi taki Frans, a sani disi no kan kosti moro 100.000 dala. A sani disi no kan kosti moro 100.000 dala. Dan un no breni toch, brada. Un no breni toch. Un no nanga, un e si san e psa toch. Mi no de omdat wan man e langa wan pakket gi yu. Dan yu mus wari san yu mus du. Dus mi no man begrijp den man, brada. Ma Pet, mi yere wan voice note fu yu. San e kosi sister Pati nanga Sibranos. E saka tori gi den sma, yongu. Waarom? San ede? Yu go no, den man srefi e kosi mi, brada, a sani de wederzijds, kande yu no feni den wan fu den man. Mi no e feni den wan, na den wan san mi e feni na den wan fu yu e doro Europa dya, den termen san yu e taki drape, boi, yu mofo. San e kosi den man, san ede so, Pet? Dus mi wani sori den man taki, Frans. Mi wani sori den man taki no wan man e frede no wan man. Na jaren 80 den man ben kon nanga den sani dati, sabi taki te yu taki wan sani, den man mag taki wan sani, wan wortu fu Bouta. Dan yu ben abi wan inlichtingendienst fu Bouta ben waka toch. Na abra heri kondre. Dan man ben, ai toch, S2. Dan man ben smenti, dan man ben timre, a man na S2. A man na monteur, a man na S2. A man e ferfi oso, a man na S2. A man na wan wachter fu wan presi, a man na S2. A heri kondre ben de S2. Te den man yere wan sani taki, taki wan sani fu Bouta, den man ben tyari go a kampement go fon. Te den man tyari go fon, dan den man e lusu baka. Dan ini, nooit moro yu e taki wan sani fu Bouta. Nooit moro yu e taki wan. Nooit moro yu e taki wan sani fu Bouta. Maar mi wani sori den man taki a no a ten dati mi o tan taki. A tafra drai. A tafra drai, mi o tan taki. En dati meki a volk kiezen. Ma san den man wani du, den man disi sabi taki Santokhi, den man no mag gi Santokhi a kans fu Santokhi seti a kondre, want yu sabi omeni sma mus sroto. Ala den man o sroto, ma yu no e sroto man zomaar. Na leki di Santokhi ben de minister 2005, en fosi dati dan yu si taki Bouterse altijd abi bluff Santokhi taki, ai, sroto mi no, sroto mi no. A man, ala man san mi denki san a man e gi, sroto mi. John, sheriff. Dati Santokhi sidon leki minister 2005 fu justitie. Dan den man no kon teki a man emotioneel, den man kon teki a man wettig, wettig. Den man meki tribunal na Domburg. A sem presi fa a man ben tan. Den man meki a tribunal gi a man, fu drape uit den man seti ala sani. Toch? Na, en now yu mus bereken taki na laatste fase, laatste fase a sani dati e go. Now dan a man si a ernstig. Dan a man si a ernstig, dan a man taki a meki wan denkfout. Taki a no ben go na, wan denkfout. Dan mi si son man taki den man meki tumsi denkfout, man. Den man no mag kon na kondre moro. Srefsrefi man no bestaan, man. Srefsrefi un abi pikin toch, Frans. A probleem fu mi, mi nooit no nyan wan pakket. A dei san mi teki wan pakket fu VHP srefi yere. Frans, yu kan kon kiri mi, yongu. A dei san mi teki wan, nooit mi nyan wan pakket fu NDP. Ma lasi tan VHP. Mi no wani pakket, mi wani libi en gi den owru, den poti sma san de. Meki den sma dati nyan a pakket. Meki den sma dati feni a pakket. Ma now san mi e si? Ei brada, den man dompu pakket gi a heri kondre, yongu brada, taki guduman srefi bigin teki pakket. No wan yeye srefi den man no abi taki kon mi libi a pakket disi gi wan potiman dya, a pakket disi a no fu mi. Den man srefi bigin teki pakket, brada. Taki a kondre kon diri, mi no man taki ala, kondre kon diri verschrikkelijk, mi no lei. Mi no ontken. A kondre kon diri verschrikkelijk. Ma Pat, fu yu srefi e si dati a kondre kon diri so. Dan yu mus begrijp, den sma, te den sma e meki bari toch, e suku aandacht gi den prijzen. Mi no e span. A no pikin wan e suku aandacht nanga pati. Luku omeni man e taki ete, consumentenbond e taki. Ma den man e kon netjes, den man e ferstan tak' disi na a dyonki beleid san vorige regering voer uit. Meki a prijs kon so. Ala, het was al voorspelbaar toch, tak' te Bouta bo wini, toch, un bo ferkop, èn te Bouta bo lasi, un bo ferkop tu. Ma a schade ben kan herstel. Ma baka disi, di den man lasi a verkiezing 2020, 25 mei. Di den man lasi a verkiezing. Dan yu berga tak' den man plunder helemaal toch, mei, juni, juli. Dus baka mei den man go doro nanga plundering. Den man go doro toch, den berga tak' den man bigin go naki ala den computer. Pat, eerlijk, yu e bribi dati sma o sroto ete ini den... Ya man. Ya? 100. 100 sma e sroto. Èn meki den sma de standby. Mi si tak' den man ben wani kon nanga wan unit. Wan skowtu unit. Den san o de speciaal balans nanga den sani disi. Mi kan verklap en tak' tapsei fu postkantoor. Tapsei fu postkantoor den man teki wan ruimte. Den man no go na wan skowtubureau, tak' wan skowtubureau sa bestaan kba. Den man na apart. Dus den man e seti kon, den sani ben teki ten fu seti kon. Yu si tak' den man no ben wani gi Santokhi a tijd, luku a diaspora bank san srefi kon seti. Toch? Meki den man time even. Meki den man gi Santokhi a ten, a sani no e go so toch. Tak'. Dus yu e bribi dati Santokhi o seti en kon helemaal? Helemaal, helemaal a man e seti kon. Maar te den sma e verwacht tak' a man o du wonder ini wan mun nanga tu mun nanga dri mun san e kon nanga feifi mun of siksi mun. Dati den sma mus fergiti tu. A man no man du wonder, want yu mus si leki te wan pikin fu yu ben smoko dopu èn dan yu tyari en go kiki afu. Yu o si sporen, na wan yari langa yu o gi en dresi ete. Yu o gi en dresi, yu o dresi en kon, yu o tyari en go wasi. Ai, Pat, yu tyari taki boi. Ya man, yu o tyari en go wasi, dan fosi yu o si tak' na bijna baka wan yari yu o si tak' ei no man. A e brenki baka. A e brenki baka. Yu sabi toch. Dati e psa, èn unu san un wani sori, mi no wani meki trobi nanga pati, pati na mi lijn. Pikin, mi nanga pikin ben bun tu, ma efu na politiek den man wani pori, dan wi e pori en toch, Frans. Dan wi no e frede den man. Ma den tekst, dati na probleem. Den tekst e seni go na waka, yongu. A no lijn moro. No, ma dati mi e sori toch. Mi nanga den sma ben bun, ma unu a no lijn moro, want efu yu e tan hori, toch, den man e bel mi taki yo, Pep, san yu abi fanowdu? Mi taki a sani san mi abi fanowdu, boi, yu no man gi mi en. Heri NDP e bel mi. Lasi lasi, esde wan NDP man e bel mi. Taki Pep, san yu abi fanowdu, yongu? Relax even, yongu, na yu e verkoop. Mi taki mi no e verkoop. Mi no wani meki un kon. Dus efu yu taigi mi taki san yu abi fanowdu, yu no man gi mi en. A sani san mi abi fanowdu toch, tak' NDP no mus bestaan moro. NDP disi no mag bestaan moro. Yu man du dati gi mi, Frans? Mi no man, mi dan. Yu man du dati gi mi? No, Pet, mi no abi den power dati. No, man, no man. No, toch. San den man e bel mi? San man na wan NDP topper, dan man e bel mi taki yongu, Pet, meki mi relax. Mi taki mi no man relax toch, luku san un de nanga kondre toch. A man tati de yu opo toch, Frans. Unu no de nanga fromu yere. Mi na echte hosselman, na hossel wi e hossel. Luku nownow, Intercity drape, mi opo wan barbershop, wan kapsalon kon bij, wan carwash de bij. Na so wi e suku moni, wan pikin sani e seri. Yu sabi toch, wan nyan drape. Na so wi e feni un moni. Un no de nanga fromu fromu sani, dus fa COVID kon un no man organisi moro. Un stap un over go tapu tra sani, un no e wakti COVID tu. Wan hosselman, toch? Èn a verwachting fu COVID tak' corona kba helemaal. Dan un luku te un mag kba dansi, of un mag dansi, of un no mag dansi. Ma un no go arki Damaro, tak' Damaro kon taki tak' ya, man e vertegenwoordig Orgaman. Tak' den man mus kon na TBL fu kon demonstreren tegen a regering. Dan a man o geef aan tak' a man e taki gi ala Orgaman nanga ala pokuman. Ma dan fa, dan yu no kari mi. Dan mi na Orgaman. Mi na wan fu den bigi Orgaman tu. Dan yu no e kari mi. Dan gi sma yu e go taki? Yu e go taki gi mi, Frans? Dan mi abi fu broi toch, mi abi fu sutu a faya gi toch, Frans. Mi abi fu dyuka faya gi. Kiri wan nanga den faya, yongu, Pet. Suma yu o dyuka faya gi disi wiki? Suma de tapu a lijst? Mi e dyuka faya gi iniwan man, yongu. Ala den man stuk fu stuk. Ai, yu si, ala den man na NDP san e bluf. Luku Pati srefi taki toch. Pati, dan a bel mi fu a kon en taki a feni mi. Yu no feni mi, mi e Neyman taki nanga ala man san mi e taki yu e fanga. Mi no ben wani iri taki de live, dati na punt twee. Ma nanga iniwan man, mi de nanga politiek bezig, mi sabi san mi e taki. Mi no e broko telefon, Frans. Winsi mi sa taki efu nanga mi, mi e broko telefon, mi sabi san mi e taki. Èn efu yu arki a gesprek fu Pati bun, dan yu, Pati bel yu, ei Pep, zomaar yu e kosi mi. Mi taki Pati, efu na dati zomaar mi kosi, kon onderzoek luku. Efu na zomaar mi kosi, mi no swaki fu verbeter yu. Mi dati fu verbeter wan sani. Mi o seni wan voice kon na doro, taki luku, na zomaar mi kosi. Ma den man sa taigi mi taki yu kosi mi, dan mi kosi yu. Toch? Ma yu e go poti en live. Taki, dan yu mag toch, mi no taki neks takru, dati mi taki. Dus efu yu e dyompo dyompo taki pest wan lul. Ei, mi o tan lul yere, Frans, a no fu a fasi yere. Mi o tan lul yere. Ei, Pet, we gaan het, we volgen. Grantangi, en mi hoop a vrede komt. Lobi, hè, gi yu nanga Pati. En meki den man de rustig, no meki den man arki fake berichten, want luku nownow, dan mi o tapu nanga disi yere, Frans. Nownow den man e seni omeni fake berichten go, taki regering pai wan man 13,8 miljoen, regering pai wan tra man 18 miljoen, hè, fu kisi wroko. Dan den man taki, den man fu wantu man kisi wroko na Mungo. Toch? Zomaar fake. No meki den man arki den man. Fake bericht, Frans. A bun. A bun? We volgen. Grantangi. Pets Promotion. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.